Dr. Michael Ussi ana kamba zingapo nditu koma Malawi Congress Party funa yankhe motere pazonse zimene akhala akukamba. Ife ndinene pano tinasankha Dr. Michael Ussi kuti akhale vice president titaonekera ngozi ndi chifukwa cha ulemu umene timapereka kwa amene anatisiya vice president wathu wakale late Saulos Klaus Chilima. Iwaja anapatsidwa mpando umene uja molemekeza munthu amene adasankhidwa nda Chilima. Qualification yathu ndi yomweyo inali yoonetsanso kuti achakwera amatsata rule of law, kuti ndikagwirizana ndi munthu ngakhale akachoka ndi mapanga zimene akufuna. Koma khalidwe akutionetsa apa akuonetsa kuti tidakati kuti tinafusa anthu aku UTM sitikuona ngati adakatipatsa dzina limene lijalo. Mota apa akutipatsa kuti ife tikhale ngati kuti kodi tidala kuitsa kulemekeza zimene amafuna a SKC. Ife timapereka ulemu ku UTM koma ndili nchikhulupiriro kuti anthu a UTM sakunyadira pa zimene akumayankhula olemekezeka VP. Lero munthu adzikatiuza kuti ndikuona kuti mbomamu muli corruption, mbomamu simuli bwino, osachoka bwa pompana anatumidwa achokapo. Bwanji sana kani ine sindingayende tu mdzina la boma boma ili lili corrupt poti wakhala pa ballot ndiye wadziwa kuti boma lili corrupt. Ndiye ine ndiyankhule tsopano fandi kama yankhula sindikuyankhula malo mwa president yekha ndimayankhulanso malo mwa achipani. Achipani tunena kuti Dr. Michael Ussi tisamaleni chanu chingokhala kuti yamika osati kuti muyambe ndewu ndi Malawi Congress Party fika imene simuita. Ife ndi chipani chokhazikika panopo titati tikufuna mufufuzidwe. Taona anthu akuvala za oja zaka alibe mlandu magalimoto akutuluka tikatenga salale imene mmalandira mungatuze ndifuna dziko lino mupite mukafufuze. Iwo ndalama azipeza kuti sayamba yoti ife tili corrupt ndi akafuna ulendo uwu sukoma. Ifeyo dziko ilili taligwirira ntchito. Anthu asatitengere ngati kutitengera pa ntoso ngati nyama yotani ayi zimenezo sitikulola. Malawi Congress Party yachita zinthu zimene samaganizira. Kuliba ankaganiza kuti tingathe kupanga triple ndalama zimene amalandira nako invest. Kuliba amaganiza kuti tingatsegule cancer center. Kuliba amaganiza kuti ife tingakatenge running mate wakumpoto pamene yena amatukwana. Kuliba amaganiza kuti tingayike misewu imene kuikayi. Kuliba amene amaganiza kuti akakhale Shire Valley transformation. Kulibe amene akudziwa amene ati mmenyera COVID mene mitengo ikuvuta tingapezeka kuti ife kuno ndiye kuli mtengo wotsika wa petro. Kumafika poti maiko ngati achina Tanzania wakumakwiya kuti atithandize chifukwa choti kuno akuti mitengo yatani yakwera. Koma ife takhala chete. Ndiye wina afuna atitayire political capital. Mwaulere munthuso woti tinamulemba ndifeso ndi chipongwe. Ndiye apa sitichedwa apo pawa. Faonena zoona tudziwa kuti afuna azigulire malo koma zigulireni malo mwa njira ina. Pezani zanu zonena monga chipani zomayedzekera kwa ifezi sizitithandize. He must not abuse his position. Let him campaign fairly, but he must not abuse his office. If he has problems with this government, he is free to resign, and we would be glad to receive his resignation.